Nyob zoo no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws. Ntawm no yog peb Hmoob lub neej los yog hais tias txoj kev ua noj ua haus nyob rau nruab teb. Hnub no kuv coj nej tuaj saib peb thaj nplej nyob rau yav toj siab qub qab. Peb tseem ua noj ua haus zoo li yav thaud thiab, ntawm no yeej txog kev uas tuaj pem tsev tuaj na. Lub caij lub nyoog no twb yog lub 11 hlis yuav txog rau lub 12 hlis. Cov nplej los twb loj hlob thiab tab tom txhawv txhi vog li qhov nej sawv daws tau pom tau saib rau ntawm no thiab. Ntau cua ntxiag kho siab zis, koj noog mas quaj zom zaws puag tim teb tuaj xwb. Peb tseem ua noj ua haus cog qoob cog loo zoo li yav puag thaum ub, paub ua cas yuav hais ua tseg li tej laus ib txheej rau ib txheej, ib tiam dhau ib tiam, peb tseem ua noj haus li yav thaud na. Txawm hais tias nej cov uas tau mus nyob rau lub teb chaws vam meej los los thov nej ho tig rov qab los saib thiab, peb lub neej Hmoob ces yeej tseem muaj qee leej qee tus tseem nyob noj li qub thiab. Tsis yog hais tias yuav yog txhua leej txhua tus thiaj li tau ntsib txoj kev tau zoo es tsis nco qab. Ua ntej peb yuav ciaj ib tug neeg nyob hauv lub ntiaj teb no los yeej yog muaj cov nplej los yog hais tias cov mov no los cawm peb txoj sia, peb thiaj yuav yog ib tug neeg tau thiab peb thiaj li loj hlob los ntawm peb tus kheej. Thiab daim av ntawm no los yeej yog ib daim av uas tseem ceeb rau peb tib neeg ntiaj teb tau nyob thiab, vim hais tias daim av yog daim uas yug peb loj hlob, vim yog muaj tej nplej tej qoob tej loo ib txwm tej laus ua ciav puag thaud los txog rau niaj hnub niam no peb thiaj li tau noj, thiaj li tau yug peb txoj sia. Yog li ntawd peb txhua leej txhua tus thiaj li muaj txog niaj hnub no na, tsis hais tus laus tus hluas, tus yug tus rog, tus zoo li cas los yeej yog tias noj mov thiaj li loj hlob ne os, tsis yog hais tias o kuv loj tuaj es kuv cia li noj a has los yog hais tias noj qhob noom los noj ub noj no li ntawd, txiv hmab txiv ntoo tej ntawd nws cia li loj hlob ne, nws tsis yog li os. Nws tsuas yog los ntawm cov qoob cov loo cov nplej zoo li no. Thaum lub hauv paus ces nws yuav tsum zoo li no ces nws mam li maj mam xeev xwm los yog hais tias siav, ces mam li muab coj mus ntaus thiab yaj, ces mam li coj mus xim ces mam li tau noj na, tsis yooj yim os kwv tij sawv daws. Ntawm no yog kuv niam thiab kuv txiv, nkawd tuaj pw nram teb ces nkawd tuav tsiaj qus xwb yom. Ntawm no yog ib qho nqaij nyuj uas peb ntim pem tsev no mus rau nkawd noj nram teb, tsis muaj dab tsi noj li na. Lawv yeej khwv kawg nkaus li, tuaj tej liaj tej teb los tseem xaws paj ntaub qees li qhov nej pom no. Rau qhov ntawd los ces los npaj tshais noj na, ib tag kis no ces sawv ntxov mus dob nplej ces ua tshais noj thiab ces txog sij hawm noj tshais lawm ces los noj tshais. Yog li ntawd los kuv coj nej mus saib hais tias peb nyob rau yav toj siab nruab liaj nruab teb peb noj li cas, nyob li cas yom. Peb noj zaub thiab noj me ntsis nqaij hav zoov hav tsuag los yog tias ib qho nyuag nqaij li no, ntxuag mov xwb, ua kua li no haus xwb. Tsis muaj dab tsi zoo noj na, kwv tij sawv daws los nrog peb noj, los nrog peb noj las. Tej niag zaub tej niag taub xwb yog tsis muaj dab tsi zoo noj kiag li. Yog li ntawd thaum kawg no thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, lwm lub caij mam sib ntsib dua.